Pitung puleng umuru'na te, syukuran 7 bulanan. Pitungngesso jajinna akikai. Iyako de musempa, tambai pitungngesso. Iko de musempa, tambai pipitu. 7 taung umuru'na suroi massempajang. Iya, ko nadapi 10 taung barasa, iya, Pak, karena dia menghadapi 7 tahun kedua. Apa iya nakko 14 taung na de na makanja sempajanna, lettu 21 tu masalah sempajanna matteru. Tapi iya ko mulai mui pakanjaki sempajanna gangka 14, de musuro ko 14 lettu 21 na sempajang. Coba. Itu pendidikan agama. 7 taung umuru'na nana pertama massikola. 7 taung massikolana temmai SD, masuk ke SMP. 7 taung tama SMA, masuk ke perguruan tinggi. Coba, itu hitungan. Makanya tu rekenna agama, itu pendidikan angka 7 itu luar biasa, Pak. Mega kita nak guru ya tu. Ah, makanya gurutta. Ya ko meko magguru agama, mappamulai 7 taung agguru memang. Lettu 21 taung, agguru ko agama. Ya ko mantap ya agamana lettu 21 taung, masuk tahun ke-23, magi nabitta na 23 taung menjadi nabi dan rasul. Karena 23 tahun itu sudah puncak pelajaran. Ya ko nadapini 23 la yase, sitongenna agama tinggal dipermantap. Dasarna ko magguru ye. 21 ke atas, suro lali mabbaine. Ko kalolo, ini ko makkunrai de wisseng.